Ah, ninye nakira. So kuri haba kutureeba right there. Justin ninkwenda omu maisho gangye iwe ninkweta muhara wa Bishop naija kumarira ente tibyemizano kiiba omutima gwangye amazina ni Matt Henry Mister Hemba. Alright, uh, so ogwo ni Mr. Hemba. Mr. Hemba, where have you been? Where have you been, Mr. Hemba? Nitukureeba aha show tonight. Ah, nimba ndiyo tinkukira kureebeka buri hamwe ahabw'enshonga buri hamwe ahi nkuza kureebeka n'ahari omurimo so ahatari omurimo tinkureebekaho. So you only turn up hariho business. Yes. So Mr. Hemba, turi aha jam session of course. Jam session wagireeba ota? How is it and what do you make of it? Ah, jam session egi tiyaaba mbi ni nungi munonga. Neeyongyeraho kihango aha beeshongozi abaana baitu baaha ababaire batakumanya kuzaanira aha byoma ebyo neine eki erikubagaitaho. So like iwe personally like jam session nk'oku wagireeba like yanehereza chances like talents like noine nk'omuntu okubaasa kusipotingamu akagira oti so and so nimbaasa kumuhereza nkakora. Like here abeshongozi ni baingi abu twakubaasa kuhereza na kukora nabo. So are you free about that kugira ngu hatagira owaku approachinga? Ndi omweshongozi I think omuntu akunshaba collabo naaba ari omweshongozi nituba tutakuza kuzaana mupiira so yaija ayemereire gye ekyetengo eki arimu nayetenga we can do. So ekindi mukuru Matt you are one of the people abariho omu industry like way back abwenu ekintu eki abakitwiremu kumara akaire kandi aba exploringire almost all corners zaayo like western music western Uganda music nogireeba ota what like give an an insightful analysis about western Ugandan music. Eriyo neyiruka enyima ho tukaba tuba turi bakye. That's why nihaija abaana baingi haabaho n'ab'okureeba ab'okukira n'abeshongozi. Bakyenga takuza kugumaho omuntu omwe, takuza kuba ari Matt, takuza kuba ari X, takuza kuba ari Jose. Jose aine kuzaarayo ekyana, Matt aine kuzaarayo ekyana. Tureke kwehimbisa kuguma aha Western ngu turi omuntu omwe. Nooza kuba omuntu omwe nibakwetamwa. Hati shi ku baakugira ngu omuntu yaayeshongora aha rooftop, bakakugira ngu yaaza aha Agip, yaimuka yaaza aha university, ari omuntu omwe. Abantu timukuriho imwe kureeba omuntu omwe. Twine kuba abantu baingi tukahagira abantu baingi, abeshobozi ni baingi. Of course industry, industry ya western eri wide. Webare tureke kwesiba aha muntu omwe, turi abantu baingi. Ogwo omuntu noha tuturuka nka omuntu omwe nyowe kandi abeshongozi bari baingi. Nimubaasa kwimuka mwesibe ahari Matt. Matt nanye nkaija kubaho kuba Matt. Haine n'ondiijo omwana aine kwija akaba Matt. So mukuru Matt turukeyo kakye okwe, mukuru Matt tukareebaho enyima aho comedy store erikuza kwija Mbarara you were complaining about something what was it? Oba ni ryari? Obu like Dan MVP aka releasinga post. Egyo story eryo eiziina tinyine kurigambaho nyowe nka ningamba nka nindwanirira aha western nka ntakurwanirira muntu omwe ogu owagambaho ogwo ariho kukyamya abantu me ndiho kurwanirira western music because nanye neiraka ryokubaasa kugambira omwana andi enyima nyine kuba open nkagambira omwana ari enyima Aine kumanya omuhanda ogu ariyo naatooramu. Not kubabuzabuza kubakwata tukabateeka ahari eki eki batakwihamu. Omwana naayete ari Kabuyanda, omwana ari Rubindi. Rubindi owangye ahi nkuruga hariyo abaana abaine kubaho. Naanye nyine kubaha mu gap bakakora ki? So tureke kwesiba ahari abo abataine ky'okutuyamba nka complaininga kugira ngu abaana baiguke amaisho bakyenge ahi tukuza n'ahi turi. Wankyenga, ahi turi itwe nitubaasa kuba tubuzabuziibwe munonga, haza n'abo abaana titukwenda babuzabuzibwe munonga. We ka naagira ngu abeshongozi because haine abu baakontakitingireho then bo bakaba nibashaba omuntu oshanga omweshongozi wa western naashaba esente nyingi kusinga n'omweshongozi obe naaruga Kampala like a national artist. Naashaba esente ahakuba naaba naakora ki? Nikiba kimushemereire. Tinkiimuka nkakushaba sente zitanshemereire. That's why wambuuza wangira ngu tokukira kundeeburamu. Nyine emirimo yangye endiijo ey'okukora. Nimba ndi omu bantu bangye abu nyine kuheereza endongo. Wankyenga? So, omuntu okushaba esente naazishemereire. Iwe ah'okundeebera tiho ndi. Wankyenga? Ku waawande ngu naashutama naiwe tukarya hamwe ranki, tihaine omuntu arande ngu naashutama naiwe kurya ranki. Haine arikwenda ngu ndye nawe ranki kandi ataine kagisha ako. So mbwenu turuge ahari ogwo, ogwo n'omwika. So like then about another thing abantu because for us nyowe ningamba basing on people's opinions abantu nibagira ngu Matt Henry you are one of the people abari ahari heels za Ray G like iwe na Ray G you moved so fast almost the same level graph yanyu ekaba ekaba eringaniire. What happened in the due course? Nyowe mureke kungambira ogwe ogwe nkuza kweshongora nkamushanga omu music. Mukabaire nimunsiima munonga Western ahabw'ekintu eki nkozire not kunkompeyaringa n'ogwo omuntu ou nshangireho. We are not comparing you but you are people. No, no. Eki nikyo abantu bakureeba abantu. Hurira, abantu tibaine kumanya ekyo. Eki baine kumanya na Matt, nkaija kweshongora kuba Matt. Wankyenga? Oriya akaba ari omu music akashangwa omu music. Ku naabe ndwanire munonga kweshongora kumuhika aha rubaju, which means mukaabe nimunsiima munonga ahakuba ndwanire munonga. Omuntu amaziremu emyaka ikumi kiri nk'oku baakwimuka bakakugira omu nyowe ndi aha Agipu ondiijo ari Masaka nyine kwiruka kumuhika. You get my point? O, o, mutasimbwire hamwe okamuhika ota? But ku naabe naabaasize kwimuka nkaruga aha Agipu nkamushanga Masaka which means I'm a big. People, abantu bakaba nibakikunda that it cause it was a healthy, it was a healthy run like it was a good competition and we all embraced it but what ekyabantu ekya what people what ekyabantu eki bakucriticizinga is you stepping out of the game now like okumara like you you losing. Nyowe ekinkwenda kukugambira omu ndongo omu nkaija kweshongora nyowe nka Matt Henry. You are not comparing yourself to anyone. Tindizire kukompeyaringa n'omuntu weena. Imwe nimwe actually nimwe muriyo nimukora enshobi kunkompeyaringa n'abantu. Matt Henry ndi Matt Henry ninza kweshongora nka Matt Henry. Tinda That's what people think. That's what people think. No bateekateeka ebi baine kuteekateeka nanye ninteekateeka ebi nyine kukora ki? Kuteekateeka bro. Haza haza nikyenda ombuuze byona ebi otwire noyenda kumbuuza. So Matt Henry, Matt Henry, because you're one of the people also con you, you, there is a lot of stories attached to you. Like uh, what happened with More Fire? What happened? Like akija osaga oistara change abura. What really happened? Clear the air. Bakakuzaara nkahi? You are kunjira. Omu kyaro ni nkahi? You are kunjira buyanja. Ori owa Rukungira Buyanja. Hati ori nkahi? Ndi Mbaro. Ku okukura wazaara omwana taine kuguma muka. Nawe aine kutambura kuronda esente. Wankyenga? Hati ekyo oriyo noronda esente. Of course I am. Ku otakuronda sente ku ori aha kyaro nka iwe wangambira Buyanja. So omuntu weena oine kumanya ngu omuntu ku akukura agyenda aza kuronda esente tokuza kuguma aha kikondooro kya nyoko. Nyoko aine abandi abu aine kureeberera. Hati eshaaha egi waazaara omwana naamureeberera nk'omwijukuru takumureeberera nkaiwe. So Matt banange Matt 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 tuhereze answer yonyine Matt what really happened with Move Fire? Tihaine ekintu kyabaireho reka nkutangazemu Akantu aku naakuha tiwaakakyenga. Ekintu ekyabaireho, me na management ezi naabairemu nazo tukahika time waashanga ngu twakibaasa kukora ki? Kukoragana hamwe. Not kwimuka nkagira ngu bakaimuka naabarugaho kubi. Bo nkabo tibarabaasize. Ahi baabaasize bakabaasa. Bangambira baagira ngu you know, Ahantu ahu turi naho titwakikora ki? Titwakibaasa. Eshaaha egi Joshua oyimuka akakugira ati esente z'eishomero tinkizibaasa. Tokuza kumuza mu maraka kumubuuza ati niinyenda kushoma. Iwe nkaiwe niiwe oine kuronda omurimo okefuna okafuna omushaara waaba noyenda kushoma okeshashurira. So Matt Henry, Matt, Matt waturema but fine. Matt, so no Noteekateeka ngu abantu nibateekateeka ngu the aftermath of that ebyabaireho byona like n'oku byateireho like oku byagariize graph nka ahansi kakye. Currently ori signed under any management ninga you manage yourself omuntu orikuba nakwenda ati nakwebonera nkaiwe? Tihaine ahu bikubaasa kugarura ahansi hakye ahakuba nkiri Matt Henry, am still Matt Henry era I will be Matt Henry obwire n'obwire n'obwire n'emyaka n'emyaka Ruhanga yahangire. Tihaine ku kyanteganiise, I know my name, I know amagara gangye n'oku ndi, nimanya ngu ndi Matt Henry. So nyowe eki nkwikiriza nkiri Matt Henry. Kandi n'abantu abangye nibamanya ngu ndi Matt Henry. Kwihaho omuntu atakumanya Matt Henry, ogwe ti wangye. Kandi otari wangye tinkumugyema. So Matt Henry currently oine management ninga noye managing? Management zaitu ezitukufuna aha Western tiziri serious. Zigumire kufuna ninga banza okatuherezemu gye. That's why nimwimuka muhurira ngu Matt Henry ari omu More Fire. Tinkwenda nkozese amaziina. That's why nimwimuka muhurira ngu Matt Henry ari omu kibiina eki yakirigamu. Ari omuri eki. Because buri muntu weena arikwenda ngu oze omu kibiina kye aine ebigyendererwa byeye. Hariho arikwenda bamanye ngu niwe manager w'oha? Wa Matt Henry. Haza ayebwa kumanya ngu abantu bo nibambenda work. So abantu baingi. Management tibakutukyenga ekikumanyisa. Nayimuka agurize enshaho ze z'omwani, agurize enshaho ze z'ebihimba z'ebicoori, ainemu obusente bweye wamanya ngu yaba manager w'omweshongozi. Banange abeshongozi turi expensive munonga that's why tinyine management yoona ahakuba nindeeba tibaine ki So what do you look for in a manager? Manager owokwenda noyenda owa muringo ki kugira ngu if there is anyone there because people managers they are there abantu nibareeba ku supportinga talents. Noronda manager ki kugira akukorere ki? What kind of a manager do you need? Ah, manager ku akuba ayizire kuba manager na namanya emitendera y'omweshongozi. Nyowe tinyine okuza kumenyera abantu. Kiri nk'oku okwimuka okagambira omuzaire waawe oti nyowe okanyeta maziina ki? Ninga nonda ahabw'enki wanyetsire aga amaziina? Naba namanya ahabw'enshonga yagakwetsire. Management erikwija erikumanya eki omurimo eki eine kukora n'eine kumanya eki eine kukora. Omweshongozi eine kumanya nk'omweshongozi. N'otwimuka nkakugira nti hati ninyetenga entambura. N'otwimuka nkakugira nti hati ninyetenga rent. N'otwimuka nkakugira ngu ninyetenga ki? Video. No, oine kuba nookimanya ekyakureeta. Oine kuheereza endongo abantu. Omurimo gwa management. Kunu omu audience kunu tukaba nituchaga tukaba nitureeba like Mofaya was doing a good job because videos zikaba ziriyo video I remember I remember if I'm not mistaken I remember this uh, this uh, this other song of yours uh, wait yeah, baby Ruhanga Ah, ah. Yiija Ah, ah. ekizungu kya yiija Kandi yiija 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 nka like management ni yiija it was me. It was my money, it was my self, my energy, my everything. Nkimuka ahi nakomere kugira management I think nkanye n'abafere ba love. Kuruga abafere ba love nateera yiija onyine gye ni bingi ebyeshongoro tingabikumenyeraho kandi nyenka. Ebintu bya tiby'emizaano eka eri part endiijo ekibiina ekindi. 2018 kandi hati turi omu 2010 zingahi? 2018, 2019 nkatandika kuba Matt Henry nyenka. Still nkiri Matt Henry nyogo. Tinkyetenga management erikwija eri ey'ekishuba kwimuka ngu n'ekukorera Matt endongo abantu bakamanya ngu ndi omu management kandi nyencakare ngirugemu etaine na kyeyambire. N'obwe nsigara nyenka. Omwana akeshongora ekyeshongoro yaagira ati okutuura n'omuntu muri omu muhondano. Naho obwo guma wenka. Ladies and gentlemen, that's Matt Henry for you. Ezo nizo remarks ze ezakuhereza music industry. Matt Henry, ah, tutakagyenzire, banza oyakure abantu then nakunkwenda ngu onkorere aha muheru. A Abantu mwena enshonda n'enshonda nimanya buri muntu weena aine data yeye aine kureba Matt Henry. Ninkusiima munonga. Webare kukunda Matt Henry. N'obu okuba otankunzire, baasa kukunda abandi. Webare munonga kureeba kutaho data yaawe. Shaaha yoona kushanga ngu turi omu nju yaawe turi aha simu yaawe. Thank you so much Western. So Martin niinyenda ngu otandikire aha. Baby Ruhanga aketwara yakuha buri kimwe yabumba yataho. Baby Ruhanga aketonda yakuha buri kimwe byona yijuza he Iwe ori humble nindaganisa wiri handle like a commando ninza kukurwanira na taekwondo hemba.